Salmo 18. Dios, e Salbador soberano. Pa e dirigent di kor. Un salmo di David, sirbidó di señor, kende a papia e palabranan di e kantika aki ku señor riba e dia ku señor a libr'é for di man di tur su enemigunan i for di man di Saul. I el a bisa, Mi ta stima bo, o señor, mi fortalesa. Señor ta mi baranka i mi fòrti, i mi libertador. Mi Dios, mi baranka, den kende mi ta tuma refugio, mi eskudo i e kachu di mi salbashon, mi toren haltu. Mi ta sklama na Señor, kende ta digno di ser alabá, i lo mi ta salbá for di mi enemigunan. E kabuyanan di morto a enserá mi, i e torennan di impiedat a terorisá mi. E kabuyanan di Seul a rondoná mi, e trampanan di morto a konfrontá mi. Den mi angustia mi a sklama na Señor. Sí, mi a sklama na mi Dios. For di su tèmpel el a tende mi bos, i mi sklamashon pa yudansa a yega su dilanti, te na su orea. E ora ei tera a sakudí i a tembla, i e fundeshinan di e serunan tabata tembla i a wòrdu sakudí pasobra e tabata rabiá. Huma tabata sali for di su nanishi bai ariba. I kandela for di su boka tabata devorá. Karbon a wòrdu sendí dor di esaki. Tambe el a inkliná e shelunan i a baha bin, ku skuridat profundo bou di su pianan. I el a kabalgá riba un kerubin i a bula. Sí, el a bula riba e halanan di bientu. El a hasi skuridat su lugá di skonde, su kapa rònt di dje, skuridat di awanan. Nubianan skur di shelu. For di e splendor di su dilanti, su nubianan skur tabata pasa, hagel i karbon sendí. Tambe Señor a strena den e shelunan, i e Altísimo a hasi su bos resoná, hagel i karbon sendí. El a tira su flechanan i a plama nan. El a lansa lamper ku tabata kòrta pisá i konfundí nan. E ora ei e vayenan di laman a paresé. I e fundeshinan di mundu a keda bisto. Dor di bo reprendementu, o Señor, debí na e suplamentu pisá di e rosea di bo nanishi. El a saka su man for di ariba, el a gara mi, el a saka mi for di hopi awanan, el a libra mi di mi enemigu poderoso i di esnan ku tabata odia mi pasobra nan tabata muchu fuerte pa mi. Nan a konfrontá mi den e dia di mi kalamidat, ma Señor tabata mi sosten. Tambe el a saká mi ba mi na un lugá espiasioso. El a reskatá mi, pasobra e tabata tin delisia den mi. Señor a rekompensá mi segun mi hustisia, segun e limpiesa di mi mannan el a rekompensá mi. Pasobra mi a warda e kamindanan di Señor, i mi no a peka bandoná mi Dios. Pasobra tur su ordenansanan tabata mi dilanti, i mi no a apartá mi mes for di su statutonan. Tambe mi tabata perfekto su dilanti, i mi a warda mi mes for di mi inikidat. P'esei Señor a rekompensá mi, segun mi hustisia, segun e limpiesa di mi mannan dilanti di su bista. Na e hende miserikòrdioso bo ta mustra bo mes miserikòrdioso, na e hende rekto bo ta mustra bo mes rekto, na e hende puru bo ta mustra bo mes puru, ma na e hende perverso bo ta mustra bo mes severo. Pasobra bo ta salba un pueblo afligí. Ma bo ta rebaha wowonan arogante, pasobra bo ta sende mi lampi, Señor mi Dios ta iluminá mi skuridat. Pasobra ku bo mi por kaba ku un ehérsito, i ku mi Dios mi por bula over di un muraya. Pa loke ta Dios, su kaminda ta perfekto, e palabra di Señor ta probá. E ta un eskudo pa tur esnan ku ta tuma refugio den dje. Pasobra ken ta Dios si no ta Señor? I ta ken ta un baranka si no ta nos Dios? E Dios ku ta faha mi ku forsa i ku ta hasi mi kamindanan perfekto? E ta hasi mi pianan manera pia di biná i ta pone mi para riba mi lugánan haltu. E ta tren mi mannan pa bataya, asina ku mi brasanan por dobla un boog di bròns. Tambe bo a duna mi e eskudo di bo salbashon, i bo man drechi ta sostené mi. I bo gentilesa ta hasi mi grandi. Bo ta hancha e kaminda bou di mi, i mi pianan no ta slip. Mi a persiguí mi enemigunan i a alkansá nan, i mi no a hala tas te ora nan a wòrdu destruí. Mi a kibra nan na pida pida, asina ku nan no por a lanta mas. Nan a kai bou di mi pianan, pasobra bo a faha mi ku forsa pa bataya. Bo a hasi esnan ku a lanta kontra mi someté nan mes na mi. Tambe bo a hasi mi enemigunan bira lomba pa mi, i mi a destruí esnan ku tabata odia mi. Nan a sklama pa yudansa, ma no tabatin ningun hende pa salba. Nan a sklama na señor, ma E no a kontestá nan. E ora ei mi a bati nan, hasi nan fini-fini manera stòf dilanti di bientu. Mi a tira nan afó manera lodo di kaya. Bo a libra mi di e pleitunan di e pueblo. Bo a pone mi komo kabesante di e nashonnan, un pueblo ku nunka mi a konosé ta sirbi mi. Asina ku nan tende mi, nan ta obedesé mi. Stranheronan ta someté nan mes na mi. Stranheronan ta desmayá i ta sali na tremblamentu for di nan fòrtinan. Señor ta biba, i bendishoná sea mi baranka, i halsá sea Dios di mi salbashon, e Dios ku ta ehekutá vengansa pa mi i ta hasi pueblonan someté nan mes na mi. E ta libra mi di mi enemigunan. Sí, bo ta halsá mi ariba di esnan ku ta lanta kontri mi. Bo ta reskatá mi for di e hende violento, p'esei lo mi duna bo gradisimentu, o Señor, meimei di e nashonnan, i lo mi kanta alabansa na bo nòmber. E ta duna gran liberashon na su rei, i ta mustra miserikòrdia na su ungí, na David i su desendientenan pa semper.